бо мақсади коҳиш додани беморшавӣ ва фавти аҳолӣ аз омӯзҳои бадсифат, сафарбар намудани захираҳои мавҷуда баҳри ташхиси бармаҳалли онҳо, мукаммалсозии кӯмаки махсусгардонидаи саратонӣ, таъмини дастрасӣ ба ҳама намудаҳои табобати бемориҳои саратонӣ аз ҷониби ҳукумати мамлакат барномаи пешгирӣ ва назорати бемориҳои саратонӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2025-2029 қабул гардида мавриди амал қарор дорад. ҷиҳати татбиқи барномаи мазкур аз ҷониби кормандони маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим ва табибони шабакаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарии шаҳри Турсунзода корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ ба роҳ монда шудааст. дар ин замина дар деҳаҳои дурдаст аз ҷониби табибон дар давраҳои муайян ҷиҳати муоинаи аҳолӣ корвони саломатӣ низ гузаронида мешавад. ҳамзамон дар ҷойҳои ҷамъиятӣ барои баланд бардоштани маърифати тандурустии аҳолӣ тақсимоти маълумотномаҳо ба сокинон ба роҳ монда шудааст. мо кормандони ташаккули тарзи ҳаёти солим бо якҷоягӣ кормандони кӯмаки аввалияи тиббии санитарӣ корҳои тарғиботии ташвиқотӣ бо усули деҳа ба деҳа муассисаҳои таълимӣ ҷойҳои ҷамъиятӣ дар бораи бемориҳои сироятӣ, дар бораи ғизои солим, дар бораи тарзи ҳаёти солим ва пешгирии бемориҳои саратонӣ гузаронида истодем. дар нақша ҳаст ки аз 1 октябри соли ҷорӣ дар байни духтарони синни аз 10 то 14 сола эмгузаронӣ зидди бемориҳои саратони гарданаки бачадон гузаронида мешавад. мо умед дорем ки аҳолии шаҳри Турсунзода нисбати ин маъракаи солимгардонӣ бетараф намемонад. طبق آمار جهانی که سال 2022 از جانب سازمان عمومی جهانی تندرستی نشر گردیده است، حالتهای فوت از بیماری سرطان 9.7 میلیون نفر را تشکیل می‌دهد. نمودهای بیشتر پهنگشته بیماری‌های سرطانی در جهان سرطان شش، سرطان غدودهای شیری، سرطان غدود پروستاتا و سرطان معده میباشند. سبب و عامل‌های پیدایش بیماری‌های سرطانی گوناگونند. سبب‌های اساسی پیدایش بیماری‌های سرطان پیش از همه استعمال غذاهای ناسالم از جمله نوشاکی‌های سپیرتی، نوشاکی‌های گازناک، غذاهای تیز تیار، از حد زیاد استعمال کردن شکر، کم حرکتی سبب‌های اساسی بیماری‌های سرطان میباشد. برای پیشگیری کردن بیماری سرطان پیش از همه هر یک شخص باید طرز حیات سالم را پیش برد. ورزش خطی مشغول شود. غذای سالم یعنی که از جهت اکولوژی تازه غذاهای استعمال کند. در عائله هر یک والدین خودشون طرز حیات سالم به راه مانده به فرزندشان نمونه شود. توصیه می‌دهیم که هر یک آدم در دوام 1 سال هیچ نباشد 1 بار از معاینه طبی گذرد. این عمل ساکنان برای پیشگیری بیماری سرطان سریع دریافت و تبابت بیماری سرطان کمک می‌رساند. متخصصان بر آن نظرند که بیماری‌های سرطانی اساساً تبابت شونده اند. برای تبابت آن بیمار باید سریع وقت به طبیبان مراجعت نماید و در حالت معالجه به توصیه طبیبان عمل کند. زیرا در صورت بی اهمیتی بیماری سرطان به نتیجه های منفی آورده می رساند که تبابتش دشوار گردیده جراحی های مرکب را طلب می کند.